Hallelujah. Praise you. Hallelujah. Your word, it says, when two or three gather in your name, you are here. And Jesus, we believe that you are here in this place, Lord God. I pray, Lord God, that your spirit fills this room, Lord Jesus, that your spirit fills us, Lord God, and we are able to praise your name, Lord God. For we are only here to praise and serve you, Lord. We praise you, Lord Jesus, and we only pray that our offering unto you, Lord God, is what you need, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Used to be full. ʻEiki, fakamaʻu mo tokanga ʻEiki, mo e pō. Kātaki mo tokanga. Kātaki tau fou atu he ʻofa mo e Salome, mo e ʻEiki. Tau fakamanatu maʻu pē ʻi he lotu Sāpate māhina kotoa. Pea, ʻoku ou tui ʻoku fiefia ʻi he taha kotoa pē. ʻOku tau aʻu mai ki he māhina 10. Tau sio, tau vakai ki he fonongaʻanga. Hangē ha peau naʻe haki. Lolotonga ʻetau fononga. Pea, koeʻuhi ko ʻetau falala ki he ʻOtua, ʻoku tau kei tuʻu ai he ʻaho. Neongo ko e ngaahi mahaki fakasino, ko e ngaahi mahaki fakaʻauha. ʻOku puputuʻu ai e fakakaukau ʻa e tokolahi. Ka koeʻuhi ko ʻetau monūʻia ko Sīsū. Koeʻuhi ko e ʻaho ko eni mo kitautolu. Tau haʻu ke vahevahe nounou mo kitautolu mei he folofola. Sione vahe 6 veesi 35, ʻoku ou tui ʻoku maheni ki ai e tokotaha kotoa pē ʻoku pehē hono fakalea. Pea talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko au ko e mā ʻo e moʻui. Ko ia ia ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito fiekaia. Pea ko ia ʻoku tui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito fieinua. ʻOku ou tui kuo aʻu ki he veesi 40, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻomai ko e fakamatala kiate kitautolu. Kaungā Kalisitiane ʻi he ʻaho ni. Kapau te tau fakatokangaʻi hotau monūʻia, ka tau tuku pē mo e fefine naʻe ʻalu ki he ʻOtua, he fefine Samēlia. Naʻe ʻalu ke vai ke lite. Ko e fekumi ki ha vai ke inu. Kapau te tau fakatokangaʻi e moʻoni ko eni, ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke tau maʻu ia ki loto. Ke tau maʻu ia ki loto kiate kitautolu, talamai ko e hanga ia ʻo fakafiemālieʻi. Ko e hanga ia ʻo fakafiuʻi kitautolu ki he fieinua mo e fiekaia. ʻOku ʻomai fakalaumālie kiate kitautolu he ʻaho ni. Kapau te tau sio ki māmani, tau fakakaukau hotau kuohili. Naʻa tau havala he meʻa lahi. Ko e fiekaia ʻoku fakaʻamu ki ai e ʻOtua. Naʻa tau havala he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui ni, naʻa tau feinga. Naʻa tau fakakaukau ko e sai kiate kitautolu. Naʻe ʻikai pē te tau maʻu kitautolu ha nonga. Hangē ko e fefine ko eni, talaange ʻe Sīsū, te ke toutou haʻu koe ki he ʻutu. ʻE ʻikai pē te ke fiu koe heni. Ka ko hoʻo maʻu au ki loto ki he moʻui, te ke fiu. ʻE ʻikai te ke toe haʻu ki heni, ko e havala, ko e holi ho kakano, ko e holi hoʻo moʻui, ki he vai ko ē ʻoku ke fekumi ki ai. Taimi ʻoku tau maʻu ai Sīsū, kaungā Kalisitiane he ʻaho ni, ʻe fakafiemālie. ʻE fakanonga, neongo ʻetau masiva, neongo e hangē ʻoku ʻikai ke tau maʻu ha meʻa, ka tau nonga, fiemālie. ʻOku tau maʻu Sīsū. Vakai he ʻaho ko eni, ngaahi veesi naʻe ʻoatu mai ʻe Sīsū. Naʻe ʻikai te u ʻalu hifo mei he langi ke fai hoku loto ʻoʻoku, ka ko e finangalo ʻo ia naʻa ne fekauʻi au. ʻAho ni, kaungā Kalisitiane, ko hotau monūʻiaʻanga ia. Ko hotau monūʻiaʻanga koeʻuhi ko ʻetau maʻu ʻa Sīsū ki loto ki he moʻui. Tau monūʻiaʻanga, talamai naʻa ne hifo ʻo pekia koeʻuhi ke fakahaofi kitautolu. Naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki kitautolu ki he moʻui. ʻE fakafetaʻi ko ʻene fakamaama kiate kitautolu he ʻaho ni. Fakafetaʻi ko ʻene hifo ʻo pekia, talamai ʻoku tau maʻu e moʻui, toki fakaʻā hotau mata, tau toki ʻilo. Tā ko e fononga, ʻe ʻi ai e taimi ʻe ngata ai. Taimi lahi ʻetau fakakaukau, ko e tuʻumālie ko ē he moʻui ni, mo e faingamālie ko e meʻa ia. ʻOku lelei e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku mou ʻilo hono ikuʻanga, ko e fakamamahi atu. Ka ke tau ʻilo ʻe kitautolu. Taimi, talamai, ʻai e lave folofola, ko e teuteuʻi ko ē tuʻo faʻitoka. Tōtō atu hono masani. E ngaahi puha ia ʻoku koula. Pea teuteu ʻaki e ngaahi taiamoni. Kae taumaiā ke tau ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi loto. Siasi he ʻaho ni, tuku ke ke tali e fakaafe ʻo e ʻaho ko eni. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ia hotau teunga ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko ia hotau haoʻanga, talamai, taimi ko ē te tau ō ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, heʻikai ke ʻilo mai ia koeʻuhi ko ho hingoa. Talamai ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko kinautolu ʻoku fō honau teunga he taʻataʻa ʻo e Lami, ko ia ʻe ʻafio mai e ʻOtua kiate kinautolu. ʻAho ni, kaungā Kalisitiane, ʻoku ou fakaʻamu, fakaafeʻi e kau tīkoni ke nau ʻunuʻunu mai ke tufatufa siʻetau sākalamēniti pea hili ko ē te tau toki hoko atu. Kole ki he kau tā meʻa ke tau tā mai ha hiva. Toki hoko atu. Hili ʻene ʻoatu e fakafetaʻi, ʻene pakipaki ia ʻo ne toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni, ʻa ia kuo momo koeʻuhi ko kimoutolu. Fai eni ko e fakamanatu kiate au. Pea pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu, hili ʻene kai ʻa e ʻohomohe, ʻo ne pehē, ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku toto. Mou fai eni ko e fakamanatu kiate au ʻi hoʻomou faʻa inu ia. He ka mou ka kai ʻa e mā ni mo inu ʻi he ipu ni, ʻoku mou fakahā ai ʻa e pekia ʻa e ʻEiki, kae ʻoua ke haʻu ia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau toe fakamālō lahi ki he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ko homau huhuʻi ʻoku hoko mai ia ʻi he ʻaho ni ko e fakamanatu kiate kimautolu, ʻe ʻOtua. ʻOku mau fakamālō ai kiate koe. Fakafetaʻi muʻa ʻEiki ko e kei ʻomai homau faingamālie ʻo kei fakaʻinasi kimautolu ʻa e mānava ʻo e moʻui, ke mau kei fanongo ki he folofola ko e teuteu ai ʻemau moʻui, koeʻuhi ko e ʻamanaki ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, mau fakatapui atu e mā mo e uaine ʻo e efiafi ko eni, ʻOtua. Ko e fakamanatu ia ʻo e pekia ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ko e fakamanatu ia, ʻOtua, hoʻo fakahaofi kimautolu mei he mate, ka mau maʻu e moʻui. ʻE ʻOtua ē, mau fakatapui atu ʻa e mā mo e uaine he efiafi ko eni, ka mau ka maʻu ia pea ka tuku ē, ʻOtua, ke hoko ia ko e fakamoʻui kiate kimautolu, ʻe ʻOtua, ki homau ngaahi laumālie. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mo e Fakamoʻui. Kole ke tau maʻu fakataha e mā mo e uaine ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie. ʻĒmeni. ʻEiki, kuo ʻosi pia au naʻe mole. ʻIo, Tamai, mau fakamālō, mau tapu kiate koe. Moʻoni ʻaupito e meʻa ʻoku mau fanongoa. Kapau naʻe ʻikai ha sino māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona, ko e mate ia kuo pau. Kae fakafetaʻi kuo toe fakamanatu mai kiate kimautolu e feilaulau, ko e feilaulau moʻui. Pea mau maʻu faingamālie ai ke mau toe ʻunuʻunu mai, ʻEiki, ʻo fanongo ki ho leʻo ʻofa he houa ko eni. ʻEiki, ʻoku ou lotu ia ke fai tāpuekina mai, ʻEiki, ho siasi. Kau taki, aʻu ai pē fanga tokoua, ngaahi faʻē, aʻu ki heʻemau fānau. Tamai, ʻoku ou lotu makehe ko kinautolu ʻoku nau meʻa mai ʻi he ope. Aʻu atu ʻemau lotu kiate kinautolu. ʻE fakamonūʻia, ʻe tāpuakiʻi, ʻe Tamai, fakafonu honau ngaahi loto ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea tuku he ko ia, ʻEiki, ʻa e kuonga ko eni ʻoku mau fiemaʻu. Ko e meʻa ia ke mau fononga mo ia, ʻe Tamai, ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Hoko mai ʻa ʻEiki ho Laumālie ʻo ne nofoʻia e feituʻu ni. Fakafoki atu pē ngeia mo e lāngilangi kiate koe, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Amen and amen. Fakatapu ai pē ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ni. My deepest respects to one in the Trinity that is here with us this evening. ʻOku fakatapu ki he ngaahi tuʻunga ʻoku faʻa fakatapua. And also my deepest respects to those who we give respect to. Fakatapu atu ki he kau taki. My deepest respects to the leaders and the board, Poate tīkoni, the board of deacons, and those who have positions. Aʻu ai pē ki he tamai pea mo e faʻē. And also to the fathers and mothers. Pea mo ʻetau fānau foki. And our children. ʻAtā muʻa au ke u vahevahe ʻa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni hotau ʻOtua. But allow me to share the holy word of God. ʻOku ou manako maʻu pē ʻi he taimi ngaahi taʻu kuo maliu atu. I really enjoy this time in the previous years. Tautautefito ki he fuofua moʻui mai ki he ʻEiki, especially when I first accepted Christ with my wife. Mahalo naʻe teʻeki ai ha ma lakanga mai he siasi pe naʻa ma tīkoni pe. Maybe we didn't have position or maybe we were deacons. ʻOku ou fiefia maʻu pē hono ʻomai e kau faifekau ʻoku nau haʻu mei Tonga, pe ko fē feituʻu, ke mau nofo ʻi homau ʻapi nofoʻanga. But I am filled with joy when we have preachers or speakers from overseas that come in and stay with us. Pea ʻoku mamaʻo ai e faingamālie pea mo e tāpuaki. And it gives us an opportunity and a blessing. Mou ʻilo pē Faifekau Viliami Naufahu, neongo ʻene siʻi mālōlō, hiki atu ki he moʻui ka haʻu. I think you honor our late brother William Naufahu. Ko e taha ia he tokotaha naʻe vāofi pea mo hoku hoa. He's one of the many people that were close with my spouse. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻe niʻihi, fai atu pē ko e meʻa pea hū ai pē mo e talahuʻi ʻa Soana he taimi ʻe niʻihi. And there are times where Soana would ʻOku pehē pē ʻa Vila ia. Tangata fakatamaiki pea ʻoku ʻi he taimi tatau pē. But Bila was a social person, but at the same time, Ko e taimi ʻoku ne malangaʻi ai he folofola. When he were to preach the word of God, ʻOku kehe pē ʻene hanga malangaʻi e folofola. It was different the way that he would preach. He ʻoku ou ʻilo ko hono ʻuhinga ko e faʻahinga tukupā. And I know because of the reverence, The conviction ʻi he moʻui ko ia e tangata kuo ui ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Or the conviction in the life of the man who is called to the work of God. ʻOku ʻikai ke ne toe hanga ʻo toe fakaʻapeʻape pe fakaʻiloʻilongaua e taimi ʻoku haʻu ai ki he folofola ʻa e ʻOtua. Amen? He doesn't second guess when it comes to the word of God. ʻOku ʻi ai e mālohi ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. There is power in the word of God. Pea fiemaʻu ia he kakai ke nau maʻu e mālohi ko ia. And people need to have that power. Not me. ʻIkai ko au. Ko e folofola, ko ia ʻoku ne fai e fakamoʻui. It's not me, but it's the word of God that does Pehē ʻe Paula, heʻikai te u hanga māʻia e folofola ʻa e ʻOtua. And Paul says, I will not be embarrassed of the word of God. He ko hono ʻuhinga he kuo u aʻu mai ki he taimi. Because I've come to a time, Haʻu mei he lotu Siu. I've come from the Jewish, Kuo u ʻiloʻi ʻa hono mālohi ʻo e folofola. And I know the importance of the word. Kae tumutumu ʻaki ka ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he moʻui. And that is Jesus Christ in your life. Pea talanoa mo kinautolu e kau ako naʻa nau ʻi ʻapiako Tohi Tapu ʻi Tonga. And when you speak with those who went to Bible college in Tonga, Faʻa lave pē kae kimuʻa talamai, ko ʻenau ʻosi mai pē ko ē mei he ako. They would all say when they finish college, Te nau ke fakamāʻopoʻopo ʻenau fanga kiʻi kato. They would prepare their bags, Faʻo ʻenau fanga kiʻi vala. Put their clothes in Ko e fetongi. Or change. ʻOsi ko ia pea heka he vaka. And then they'd go in a ship. ʻO tukuʻi atu ki he fanga kiʻi motu ʻi Haʻapai mo meʻa. Go to the little islands like Haʻapai. Ke ʻilo pe naʻe kau ai e motu ko eni ʻo Siu mo meʻa, mo Taumohe pe ʻikai. Not sure if all your islands were included in that. Ka ko, ʻio pe naʻe anga fēfē ʻalu. Talamai, ko ʻemau ō atu ki he kiʻi motu ko eni, ko e fuʻu fau pē ʻoku tuʻu mai he kiʻi veʻe kiʻi motu. Ko e foʻi toko tolu eni. Ko e fuʻu ʻakau ko eni. So they said when they got to this island, there was a tree. Lī atu mautolu, lī atu ʻemau fanga kiʻi kato he, pea mau tātākoto ai pē. They would go and throw their bags and lie and watch the sea. ʻA ia ko e feituʻu ē, ko e ngoue ʻa tahi, pea ko e fale ē fuʻu fau. So there was the ocean and the huts. Ka mou fakakaukau ange ki he faʻahinga moʻui ko ia. And if you think about that type of life, Ko kitautolu eni, tau kai mākona, tau mohe māfana. We're here, we eat until we're full, we are in warm beds, we have all the things that we need. Tau maʻu e meʻa kotoa pē ʻoku fakaʻamu ʻa e tangata ke maʻu. All the things that people desire to have. Ka ko hono ʻuhinga ko e mahuʻinga ʻa e folofola ki he kakai kuo ʻosi fakamoʻui mo fakatauʻatāinaʻi ʻenau moʻui. Amen? But because of the importance of the word of God to those who already have freedom, ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke nau tokanga nautolu ki honau sino. They do not worry about what ʻOku nau tokanga kinautolu ki he laumālie ke fakamoʻui. They worry about souls to be saved. Talamai ʻe he taha, ei, masi, pau ke ʻiloʻi ko hai. Pea ko ʻemau tākoto mau ʻosi ʻa e foʻi ʻaho ʻe ua. ʻOsi ʻi ai pē kiʻi kolo, ko e fuʻu kolo tokolahi, ko e kiʻi motu ʻoku tokolahi. His brother said to me, we laid there for maybe 2 days. ʻOsi ʻilo pē he kiʻi motu ʻoku mau ʻi ai. But that little island knew that we were there. Taimi siʻi pē kuo hūhū ange kiʻi fineʻeiki. And then some elderly woman would come. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talaange, hei, mou ō mai ke ʻaha mou kiʻi ipu tī ke mou. And would invite us in to make us a cup of tea. Pe ko e hā ʻene kiʻi foʻi manioke tama naʻe taʻo mo meʻa. Whatever it was she had in her house. Ko ia ia naʻe pakipaki, vahevahe. That is what she broke and shared among us. Pea ʻoku ou fakakaukau ki he mahuʻinga e folofola ʻa e ʻOtua. And I thought of the importance of the word of God. He ko hono ʻuhinga he te tau lava ke tau hanga taʻetokangaʻi ʻa hono mālohi ko ia ʻoku ʻomai ko ē kiate kitautolu. Because sometimes we ignore the power that is given to us and we take it lightly. He ko hono ʻuhinga he ko e mālohi ia ke fakamoʻui ʻa e laumālie. Because it is the power to save souls. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe te tau fiemaʻu lahi ai ka ko e taimi ni. There is no other time that we need it more than this time. Talamai ʻosi fakamālohiʻi kitautolu he Laumālie ʻo e ʻOtua. It tells us that we have been strengthened by the Spirit of God. Ke tau ʻalu pea mo e mālohi ko ia. That we may go with that strength. ʻI hono Laumālie Māʻoniʻoni. In His Holy Spirit. Pea ko ia te ne hanga fakamoʻui ha laumālie. And that is what will save souls. Ngāue vahe hono 15. Acts chapter 15. Ko e veesi hono 35 ki he 41. And verse 35 to 41. ʻOsi ʻilo eni he kau kofi he naʻa mau lele mai heni. So our coffee club would know this. Ko e uike ni naʻa ku misi ai. Ko e veesi hono 35 ki he veesi hono 41. Verse 35 to 41. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe nofo ʻa Paula mo Panepasa ʻi ʻAniteoke, ʻo ako mo malanga ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki, pea mo e tokolahi kehe. Verse 35, 15, 35. Paul and Barnabas also remained in Antioch, teaching and preaching the word of the Lord with many others also. Talamai ʻosi eni hono fakamoʻui mai e ngaahi laumālie. It says this was after the souls were saved. Pea nau ʻalu ʻo aʻu ki he feituʻu ko eni. And they went to this place. Moʻui ai pea mo e kakai. And many people were saved. Pea talamai, ʻosi ko ia pea naʻe foki e faʻahinga ia. It says after that people returned. Kae nofo ʻa Paula pea mo Panepasa ai. But Paul and Barnabas remained. Talamai, naʻe toe ʻi ai pea mo Sailosi. It says that Silas was also there. ʻI he kolo ko eni ko ʻAniteoke. In the city of Antioch. Kau fakakaukau, wow. Talamai, ko e feituʻu eni naʻe hangē ko ē naʻe peisi ai It was almost as if fakaʻevangeliō ko eni pe ko e kau fakamisiona ko eni. Evangelists were based. Naʻa nau nofo ai. That they stayed in this place. Ko hono ʻuhinga talamai, ʻosi ko ē mātuku, naʻa nau toe ʻi ai e meʻa, naʻa nau toe tokanga kinautolu makehe. Mei hono akoʻi pē ko ē kinautolu. That even though people had left, there was something they were concerned about to teach. Pe ko hono fakaului pē ko ē ʻa e kakai. Or to bring people. Talamai naʻa nau nofo. It says that they remained. Ke akoʻi. To teach. Mo malanga ʻaki e folofola. And to preach the word of the Lord. Amen. Mahuʻinga ʻaupito. It's important. Mahuʻinga ʻaupito hono akoʻi, pea mo hono malangaʻi ʻa e folofola. It is important to teach and preach the word of God. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke ongoʻi ʻe he loto. And it needs to touch your heart. Pea mo e ngāue atu ʻa e Laumālie ʻi he kau tangata ko eni. That when the Holy Spirit works within these men, pea ko e meʻa ia ʻoku ne fakaliliu ai ko ē ʻa e moʻui. That is what changes your life. Hau nofo fakakaukau, wow. And I sat and thought to myself, wow. Pea u kumi pe ko fē ia ʻAniteoke ʻi he mape. And I searched where Antioch was in the map. Talamai ko ʻAniteoke ia ʻoku ʻi he, ko e feituʻu ia ko e kolo ko eni naʻe ʻi Toake ia. It says that Antioch was in this place. Pea mei Selusalema ki Toake. And from Jerusalem to this place. ʻOku hangē hono mamaʻo kapau te ke ʻalu mei heni ki he tafaʻaki ko ē ki heni ʻo Melipoane. Kapau tau pehē. Compared to, from Sydney to Melbourne. ʻOku ʻi ai e kolo ko Shepparton ia. Mahalo ko e ʻalu, ʻoku kilomita ʻe 780. There's a city called Shepparton, probably 780 kilometres. Pea u fakakaukau, wow. I thought to myself, wow. Naʻe anga fēfē ʻa ʻenau ʻalu he taha naʻe ʻi ai ha pasi maʻa ke nau ʻalu. How were they able to travel? Ke fai e fakaului laumālie mo fakamoʻui. Because they didn't have buses to. ʻOku pau ia naʻe aʻu lauike. Maybe it took weeks, pe naʻe aʻu māhina, ʻa e ʻalu ko eni. Or maybe even months, this travel. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ne hanga ʻo taʻofi kinautolu. But nothing was going to stop them. He ko hono ʻuhinga he naʻe mahuʻinga e hā? Because what was important, mahuʻinga e ui naʻe fai kia nautolu he ʻEiki. It was important the calling of God for them. Naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo toʻo maʻamaʻa ia. They didn't take it lightly. Mahalo pē naʻe toʻo maʻamaʻa he niʻihi. Maybe some took it lightly. Talamai naʻe ʻosi pē ko ē foʻi fakaului, pea nau foki kinautolu. It says that afterward they left. Mahalo pē ko hanau fāmili naʻa nau tokanga ki ai. Maybe they had family they were concerned about. Talamai, kau tangata ē ko eni. But it says that these men, nau nofo pē kinautolu. They remained. Kae ʻoua leva kuo nau sio kuo akoʻi. Until they saw that the word was taught. Kuo malangaʻi e folofola. And the word was preached. Ke fakamoʻui e ngaahi laumālie ko eni he kolo ko eni. To save souls in this city. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Talamai, he veesi 34 talamai, naʻe loto pea mo Sailosi ke nofo mo ia heni. It says in verse 34 that Silas also wanted to remain. Hallelujah. Pea u fakakaukau, wow. Pea u pehē pē, ko eni ʻa e ʻapi ki he kau tamaioʻeiki ko eni. And I thought to myself, this was the house for these men. ʻE lau ʻe he kau ʻAmelika, the home of the brave. Ko e ʻapi ʻo e kau toʻa. Like the Americans saying, the home of the brave. Naʻe ʻikai ke makatuʻunga ʻenau tauhi ki he ʻEiki he meʻa ʻo e ʻātakai. The serving the Lord wasn't based on the environment. Ka ko hono ʻuhinga ko e meʻa naʻe fai ʻi honau loto. Amen? Because of what was done in their hearts. Ko e fakatauʻatāina naʻe fai ʻi honau loto. Because of the freedom that was done in their hearts. Naʻe makatuʻunga ai ʻenau pehē. That's why they were like this. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe fie masiva. No one wanted to be poor. Ka ʻoku malava he fakaʻatā ia loto fehangahangai mo e masiva, pea mo e halaʻatā. But you allow it when your heart is saved. Fakakaukau he kau tātākoto ko ē he lalo fau. I want you to consider these people that are lying under the street. Kuo nau ʻosi tāmaʻu hoa he taimi ni. They already had spouses, these three men. Foʻi toko tolu ko eni. ʻOsi ʻi ai mo e kiʻi fānau. They already had children. Kae ʻikai ke ngalo e meʻa naʻa nau fai. But they didn't forget what they did. ʻIkai ke ngalo ia he moʻui. They couldn't forget it in their life. Unstoppable. Fēfē kitaua he ʻaho ko eni? And what about us today, unstoppable? ʻOku ta māfana pē heʻeta moʻui? Do we just feel ʻOku ʻikai ke ta hanga ʻo ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e kakai ke fakamoʻui honau laumālie? Do we not consider that there are souls to be saved? Ko koe kuo ke ui It is you who are called ʻEiki he ʻaho ko eni, pea by God today and myself ke fakamoʻui honau laumālie. To save those souls. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Talamai ko eni e feituʻu. It says that this was the place. Fafanga ai mo tokangaʻi ai e ngaahi laumālie. Hallelujah. The souls were fed and taken care of. Totonu ke pehē Unstoppable Church. Amen. That is what Unstoppable Church should be like. Tuku ke haʻu e kakai ki heni ʻo nau ongoʻi ʻoku fafanga honau laumālie. Allow people to come here and for their souls to be fed. Tuku ke nau haʻu ki heni ke nau ʻilo ko eni e feituʻu totonu ke u ʻalu ki ai. Allow them to come here and think to themselves, "This is the right place to be." Unstoppable Church. He ko e ʻuhinga fafanga ʻoku fakatōliʻa e holi ʻa hoku loto. Ko e meʻa ko ē naʻa ku fiemaʻu ko ē ʻaneafi, ʻosi fakaai ia ʻi he siasi ko eni. Hallelujah. The things that I desired yesterday, it's in this church today. Hallelujah. Talamai, ʻikai ke nau fiemālie he tuʻunga ko ē naʻa nau ʻi ai. It says that they weren't satisfied with their position. Nau ʻalu kinautolu. But they left, they went. ʻAlu e kau tangata ko eni. These men went. He ko e hā, ʻosi fakamālohiʻi kinautolu he mālohi. Because they were empowered by the Holy Spirit. ʻO e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻiloʻi ai he fānau ko ʻapi. Ko ʻapi pē ʻoku ʻi ai ʻofa e tamai, kehe mei ha toe ʻofa. Amen? Children know that only home would have the love of a father. ʻOku ou nofo ʻo fakakaukau ki he kau tamaioʻeiki ko eni. And I sit and think about these people. Nofo honau ʻapi e tamai mo e faʻē. Ka nau ʻalu kinautolu ki he ui e feituʻu ko eni ko ʻAniteoke, ko honau ʻapi ia. That they left their parents and went to the city called Antioch. He ko hono ʻuhinga naʻe meʻa naʻe mafatukituki honau loto. Because there was something that was in their heart. Ko ʻenau taumuʻa kinautolu. Ko e taumuʻa ke fakamoʻui And their intentions were to go and save souls. Hallelujah. Talamai, ʻave kinautolu ke nau hoko ko e fakamoʻoni maʻa Kalaisi. It says that they were taken to be those who ʻOku tau kei fakamoʻoni maʻa Kalaisi, ʻe kau ākonga ʻa e ʻEiki pe ʻikai, ē? Become those who share about Christ. ʻOku tau kei talaki ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. That we share the good news of Jesus Christ. Pe ʻikai. Talamai, ko e meʻa ia naʻa nau fai ko e talamai ko hono akoʻi pea mo hono fafanga kinautolu ko ē naʻa nau fiemaʻu ʻa e moʻui. And so that's what they did. They teached and they shared to those who needed life. Fafanga ai kinautolu. They would feed them. Talamai, akoʻi ai kinautolu ki he ngaahi poto kotoa pē. Then they would teach them He ko hono ʻuhinga ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Because of the work of the Holy Spirit. Ko e wisdom ia ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu ai, ē? And that is the wisdom that is given to us. Hallelujah. ʻOku ʻikai ko hono ʻuhinga ko ʻetau ako poto ʻikai ʻaupito. Not because of our education. Kehe pē ia e tafaʻaki ko ia. That's different. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ki he ngāue ʻa e Laumālie ʻi ha moʻui ha tangata. But I'm speaking about the workings of the Holy Spirit in a man. ʻIo, ko e faʻahinga poto ia ʻoku makehe. He ʻoku ʻikai ke tatau ia mo e poto ʻoku ako ʻi loki ako. It's not a wisdom that you can learn in the classroom. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamoʻoni maʻa Kalaisi. Mai, ko ʻene fakamoʻoni maʻa Kalaisi, he ko hono ʻuhinga ko e ngāue naʻe fai he ʻEiki he moʻui. Amen? It said that they shared about Jesus Christ because of the revival that was done in their lives. Pea ʻoku fakaofo ia ki he moʻui ʻa e tangata. He ko e taimi ʻoku nau fanongo ai ki he lea ʻa e tangata ko ia ʻoku ʻosi ʻatā hono loto. Hallelujah. Amen. Because when they hear the speaking of someone who is already free, ʻosi maʻu e tauʻatāina kakato ʻi hono moʻui. Someone who has the entire freedom in their lives, ʻOku ongo pē ʻa e lea ko ia. Amen. They can hear those words. Ka ʻoku ʻikai ko ia ia. Talamai, ko e tokotaha ia ko ē ʻoku ʻi loto ʻiate ia. It says it is the person that is within them. Hallelujah, hallelujah. ʻIkai ko au ia. Ko Sīsū Kalaisi ia ʻoku ne hanga fakaliliu ʻa e moʻui. It's Jesus Christ in me that changes. Hallelujah. Talamai, ʻoku nau fanongo ai ki he vahevahe, ki he malanga ʻa e tamai ʻi ʻapi. It says that they hear the preachings of their father at home. ʻOku fakamoʻui ia e fale. ʻOku ʻikai ke fakamoʻui fakakonga pē. It says that the house is saved, not just part. Ko ʻAniteoke ia. And that's Antioch. Talamai naʻa nau kumi pea naʻa nau ʻosi vakili ke sio ʻosi lava fafanga kotoa e fale. It said that they searched and they saw that the people were saved in Antioch. Ngaahi fiemaʻu he tokotaha kotoa pē, The needs of all men, ko e hā e ngaahi fiemaʻu vivili, naʻe fakaai e fiemaʻu ko ia. Whatever their needs were, they were met. He ko hono ʻuhinga, ko e ʻuhinga ē naʻa nau ʻi ai. Because that's the reason they were there. Ke fakamoʻui e fale. To save the house. ʻIkai ko ha konga pē kae fakamoʻui kotoa. Not just part, but to save them all. Tāpuaki ko e mau kofi he Falaite. And our coffee club was a blessing on Friday. Toe talaloto ʻa Moniati. Hallelujah. The testimony of a brother. Ki he meʻa ʻoku fai he ʻEiki. To what God had done. Pea ko hono moʻoni pē ʻona ia. And that's the truth. Ko e fai pē ʻa e laka ko ia ke maʻu ʻa e ʻEiki. That when you make that journey to receive Jesus, ʻA e fāmili ko eni ko ē naʻa nau ʻofa ʻia koe, nau tafoki kotoa. Ke nau fehiʻa kiate koe. Those who loved you will turn and hate you. Ka nau toko fiha nautolu ka ke toko taha pē. And there were many of them and just one of you. ʻAi, tokoua. Brothers and sisters, Ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi. That is the ʻE ʻi ai e taimi te ke hanga fakamoʻui kinautolu. There are times that they will, He ko hono ʻuhinga ke nau ʻiloʻi e moʻoni ʻoku ke tuʻu ai. That they may know the truth that you stand upon. ʻOku ʻikai ko e fai ʻe koe ko hono ʻuhinga ko hoʻo tāufehiʻa pe ko e fai ʻi ha toe ʻuhinga. That you're not doing it for any other reason. Ka ko hono ʻuhinga ʻoku ke ʻiloʻi koe ko ho loto naʻe fakatauʻatāina ai. But because you know that your heart has been set free. Tuʻu maʻu pē koe he moʻoni ko ia. Stand firm in that truth. He tamaioʻeiki, ʻoku ou fakakaukau ke u hiki hoku fale, ke u hiki ki ʻapi kehe. He thought to himself, "Maybe I should move houses." Ko hono ʻuhinga ʻoku ou sio ʻoku lahi hono tenge ia ko ē he kau tama ko ē ʻoku nau feohi ki ai. Because he thought to himself, "There are many people that would mock him about his coming to church." Manatu ki he lau ʻa Maxwell, hē? I think about the saying of Maxwell. Ko e moʻui ko ē ʻa e tangata ko ia, ʻosi tauʻatāina moʻoni. The life of that person has been ʻIkai ke tau toe helaʻia hono ʻai ko ē ʻo fufulu pē he uike kotoa pē kae kei foki mai pē ke fai hono. ʻIkai ke ʻilo pe ko e ʻunoʻi ika fēfē ia ʻoku fiemaʻu ke. ʻIkai. Taimi ke tau fakaʻatā ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. It's time for us to open ourselves to the Holy Spirit. Tamai, ko e taimi ko ia ʻoku lava ko e feohi vāofi ko ia. Relationship. That relationship ʻOku lava ke fakaleleiʻi. Amen? Can be mended. Ko e vā naʻe motuhia. A relationship that was broken. Kuo toe hoko ia foʻou. Become new. Wow, toe hoko foʻou ange ʻaho ni ia ʻi ʻaneafi. Will become newer yesterday than what it was yesterday. Amen. Today than what it was yesterday. Hallelujah. Ko e mālohi ia. And that is the strength. Ko e mālohi ia ʻo e folofola. That is the power of the word. ʻIo, ʻoku ne fakaliliu e moʻui ʻa e tangata. It changes the life of man. Ko e fakamolemole ʻaneafi. The forgiveness of yesterday, ʻaho ni, ʻaho foʻou eni ia. Is a new day. Amen. Meʻa kotoa ʻaneafi ʻosi tukuange ia. Everything from yesterday has been let go. Talaange ʻe ʻAnanaia, ʻe Sīsū. And I said to Jesus, Ko e meʻa ʻe taha pē ke ʻoleva pē kau kiʻi lea atu. Let me speak to you. ʻIo, ʻio, lea mai. Ko e tangata ko ena. ʻA ena ʻoku ke lau ko eni ko e meʻa, ʻai ke meʻangāueʻaki. So that man that you're referring to, ʻOku ou ʻiloʻi au hono ʻaneafi. I know his past. Talaange ʻe Sīsū. And Jesus said, Ko e meʻa pē eni ʻoku ou ʻiloʻi. This is what I know that you should know. Kuo u ʻosi hanga ʻo fili. I have already chosen him. A vessels of honor. To become a vessel of honor. For me. ʻA ia ko hono ʻuhinga. Te tau kei sio pē tangata ē ko ʻetau kuohili. So what this means that men will always look at your past. Ka ʻoku sio ʻa Sīsū ia ki he kahaʻu, he ʻoku ne ʻosi hanga ia ʻo take care of our past. Ko tautolu pē tau toe hanga hake hotau kuohili, ke tau faingataʻaʻia. Because he's taking care of our past, but it's only us that bring it up again. Amen. Tauʻatāina, ko e tauʻatāina moʻoni. When you are free, you are free indeed. Amen. ʻOua te tau toe hanga ʻo ʻomai ʻo fakamanatu, ʻe, ʻio ka ko e meʻa naʻe pehē mo pehē. No. Don't allow yourself to be reminded of someone's past. ʻIkai. Kuo u ʻosi ʻomai au koe ki he, ko muʻa, ko e meʻa ko ē ʻi muʻa ʻoku ou fakaʻamu ke ke tokanga ki ai. And Jesus says, "I've brought you to look forward." Ko e meʻa lelei kuo u ʻosi hanga ʻo teuteu maʻa koe. ʻOua te ke nofo he meʻa kuo ʻosi situʻa mei ai. There's something that I prepared for you. Do not live in your past. Fakamamaʻu mai pē koe kiate au. Keep your focus on me. Hallelujah. Ko e taimi ko ē ʻoku ke fonu ai ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Hangē ko e kau tangata ko eni. When you are filled with the Holy Spirit like these men were, ʻOku ʻikai ko e paʻanga ia ʻe mahuʻinga. Money is no longer important to you. ʻOku ʻikai ko e fāmili ko ē mahuʻinga. Your family is no longer important. Ko e laumālie te ke mahuʻinga ai. It is the souls that you are important, that you find important. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa, ka fika ʻuluaki e laumālie. Regardless of what it is, te ke ofo he fakaai ʻa e ʻOtua ki he ngaahi meʻa ko ē naʻe totonu ke ke hanga ʻo fika ʻuluaki. God will put everything else into place. Hallelujah. Ko e tāpuaki e meʻa, fakaai pē. And the blessings God will allow. Ko e meʻatokoni te tau pehē tau masiva, kei fafanga pē kitautolu. The food on your table, God will feed you. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai e ʻEiki ʻi he toe siʻi e taimi ʻoku tau moʻui ai. But there is something that God finds important to you while you're still alive. Any moment can happen. He ngaahi moment siʻi pē, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo. At any moment now, we do not know. Ka ko hono ʻuhinga kuo ʻosi ʻomai e ngaahi fakaʻilonga kiate kitautolu. But we see the signs. Ei, siasi ʻo e ʻEiki. Church of God. Ko ʻeku poleʻi pē kimoutolu. Amen. I'm encouraging you. Ko ʻeku fakaʻaiʻai pē kimoutolu. Mahuʻingaʻia he Laumālie. Find importance in the Holy Spirit. Pea kapau te ke pau hoʻo moʻui, ʻai ke mahuʻingaʻia ho laumālie. And if your life is uncertain, find importance in the Spirit. Fai ha meʻa ki ai he ʻaho ko eni. ʻOua te ke toe tuku toloi. Fai e laka ʻoku totonu. Tamai, naʻa nau ngāue fakataha e kau tamaioʻeiki ko eni. Hallelujah. It says that these men worked together. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Veesi hono 36. Verse 36. Pea naʻe pehē, pea hili ʻa e ʻaho siʻi naʻe pehē ʻe Paula kia Panepasa, ke ta toe ō ʻo ʻaʻahi ki hota kāinga ʻi he kolo kotoa pē, naʻa ta malangaʻaki ai e folofola ʻa e ʻEiki, pe ʻoku nau fēfē. Hallelujah. Then after some days, Paul said to Barnabas, "Let us now go back and visit our brethren in every city where we have preached the word of the Lord and see how they are doing." Fakafetaʻi Nela ko e mo kimoutolu faʻa fai ʻo ʻaʻahi holo. It's important to visit. Yes. ʻOku fiemaʻu, ʻikai ko e fafanga pē mo malangaʻi pē folofola, ka ʻoku toe ʻaʻahi kiate kinautolu. Not just teaching and preaching the word, but visiting them, encouraging them. Fakaʻaiʻai kinautolu he hā, folofola. Amen? Encouraging them with the word. He ko ia e mālohi. Because that is the power. Ko e taimi ko ia ʻoku fafanga ai kinautolu ʻaki ʻa e folofola, ʻoku tau ʻamanaki ʻe ʻi ai e fua. When you feed them with the Spirit, when you feed them with the word of God, there are fruits. Because there are fruits of the Holy Spirit. Pea ko e taimi ia ʻoku tau toki ongoʻi ai ʻoku tau fiemālie he ngāue ʻa e ʻEiki ʻiate ia pē. And that is the times where you feel that you're satisfied with the work of God. Ko e taimi ʻoku hā mai ai e fua. Pea ʻoku tau ʻamanaki ki he fua. When you see the fruits, we expect to see fruits. Kapau ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku tau fafanga ʻaki. If it is the Holy Spirit of God that we are feeding them with, then there is good hope. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē? Ko e ngaahi fua, veesi hono 37. Mai, pea naʻe loto ʻa Panepasa ke na ʻave ʻa Sione, ʻa ia ʻoku hingoa ko Maʻake, ka naʻe ʻikai lelei kia Paula ke na ʻave ia. ʻA ia naʻa ne liʻaki ʻa kinaua ʻi Pamefilia. Pea naʻe ʻikai ʻalu mo kinaua ki he ngāue. Now Barnabas was determined to take with them John called Mark, but Paul insisted that they should not take them, the one who had departed from them in Pamphylia and had not gone to them to the work. Pea ʻi heʻena kikihi ʻo lahi, naʻa na māvae. Then the contention became so sharp that they parted from one another. Pea naʻe ʻave ʻe Panepasa ia ʻa Maʻake ʻo na folau ki Saipalo. And so Barnabas took Mark and sailed to Cyprus. Pea naʻe fili ʻe Paula ia ʻa Sailosi, pea na ō kuo hūfia ʻe he kāinga ʻa kinaua he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. But Paul chose Silas and departed, being commended by the brethren to the grace of God. ʻOku tau ofo ʻi he kē ʻa e fānau ʻi ʻapi? ʻIkai. Are we surprised when our children fight at home? No. Ko e meʻa pē ʻoku tau faʻu ʻe tautolu ko e taʻefemahinoʻaki pē ia. We just call that a disagreement between siblings. Ko ha talahuʻi ʻa e siʻisiʻi ki he lahi. Or the old ones trying to. ʻIo, normal, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa, ko e disagree at home is normal for us. We find this disagreement normal, especially. Pea ʻoku hangē pē ko eni. And it's just like this. ʻOku ʻikai ke pehē ko e kē. Not as if they were fighting. Ko e taʻefemahinoʻaki pē ia. It was just a disagreement. Amen. Hallelujah. ʻI he taimi tatau pē heni. But at the same time, pehē e tokotaha, naʻa na fakatou moʻoni pē, pea na tou fakatou hala lōua pē. They were both right, but they were both wrong. Ka ko hono ʻuhinga ko e ngāue, sio ki ai, he kapau naʻa na fakamamaʻu naua he meʻa ko ia, ʻi hona vā ko ia heʻena taʻefemahinoʻaki, pe ʻikai ke na loto taha. Because if they were both stubborn in their disagreement, heʻikai ke lava ke fakakakato e taumuʻa ia ʻa e ʻOtua, pea mo ʻena tamai ʻi ai. Amen? Wouldn't have been able to be fulfilled in them. Manatuʻi naʻa nau ʻosi hoko kinautolu ko e kau tautehina eni, ʻoku talanoa ko e fāmili. Amen? Remember that they have become brothers. Nau ʻosi nofo pē nautolu he fale taha, ko e fāmili eni ʻoku talanoa ki ai. They have lived in the same house. Pehē leva he lahi ʻa Paula. And the older one said, Paul. Tuku e kiʻi tokoua ko ena mo e faʻa afeafe holo hala he taimi ʻalu. Ko e taimi ko ē ʻoku tonu ke fai fakamahatoato, afe ia. He said, "No, leave that brother 'cause he gets distracted." Tau pehē pē ko e tokoua fika ua eni. Let's just say that this is the second brother. Panepasa. ʻOua. Barnabas. ʻOmai pē mo ha kiʻi momo ke ta haʻu pē mo ia. But Barnabas said, "No, let's take him." Toki ʻai ke toe haʻu ko hai, toe haʻu ʻo fakahaofi ʻene moʻui. Taki mai pē hono nima ke tau ō pē mo ia. So Barnabas wanted to take him. Naʻe sio ʻa Paula ko hono ʻuhinga ko e ngāue ʻa e tamai. Pisinisi ʻa ʻene tamai. Because of his father's business. Ko e hā e pisinisi ʻene tamai? Ke fakamoʻui e laumālie. What was his father's business? Tukuange ia he, ke faʻiteliha ia heʻene moʻui. Leave him there. ʻI he taimi tatau pē, naʻe tokanga e tokoua fika ua ia, ko hono ʻuhinga ko e laumālie. But at the same time, Barnabas was worried about his soul. ʻE siasi, naʻa fai ʻoku tau tokanga kitautolu ki he langa e siasi, kae mole hotau fāmili ʻotautolu. Church, that we may be distracted by ʻOku fiemaʻu ke ʻuluaki feingaʻi ʻa ʻapi. Ke pau ʻa ʻapi. ʻOua tukuange noaʻia kinautolu. ʻOua. Fai ha lotu. ʻOua ʻe foʻi he lotu. ʻOua ʻe foʻi he hilifaki nima honau ʻulu he taimi ʻoku nau mohe ai. He ko hono ʻuhinga, naʻe taumuʻa lelei kotoa pē. Because God intended good things. Ko e lava pē ngāue ʻa e ʻEiki, toe lava mo e fakamoʻui ʻa e laumālie he. That you shall do the work of God, but also save your house. Ko e vīsone ia ʻa e Tamai. That is the vision of the Father. Amen. Pea ʻi ai e tuʻunga pehē ʻa ʻetau fononga ʻoku fai. And there may be a position where we come to. Moʻoni ʻaupito pē meʻa naʻe taukaveʻi. And it's true what they said. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke lele lōua pē. Hallelujah. She must run together. Ka mou fakakaukau kapau naʻe ko e tokotaha pē ia, naʻe ko Paula pē naʻe ʻi ai. If you think that if it was just Paul, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu pe ʻi fē ʻa Sione Maʻake. We would not know where John Mark would be. Pe ko e ʻosi ko eni ʻene tā kīpoti ʻe ʻalu ki fē. Tanga feituʻu, ē? Misiona lahi ʻa e ʻOtua. It's a great mission of God. Ko e fakatātā lahi ia. That is the bigger picture of the Lord. Fai pē ngāue ʻa e ʻOtua. That you do the work of God. ʻOua naʻa tau taʻetokanga ki hotau fāmili. But don't forget about your family. ʻOua. ʻOua ʻaupito te tau taʻetokanga ki hotau fāmili. Do not forget about your family. Ko koe ʻoku ʻi ai e tali ki he moʻui ko ē. Neongo pē pe ko e hā e meʻa ʻoku tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. No. Despite what position they're in. ʻOua ʻe fiu hono lotuʻi kinautolu. Don't get tired of praying for them. ʻAukai maʻa kinautolu. Fast for them. Fakafetaʻi. Talamai hoko atu ʻa e ngāue fakaʻevangeliō ia. It says that the evangelistic work continued. Ko e vahe ko ia hono 16. Talamai naʻe taʻofi kinaua. Chapter 16. ʻEnau ʻalu ʻi he Laumālie. Said that the Holy Spirit stopped them. Heʻenau ʻalu ki he ngaahi feituʻu. In their journey to certain places. Pea fakaʻatā ʻe he Laumālie kinautolu ke nau ʻalu ki he feituʻu. The Holy Spirit also allowed them to go to certain places as well. ʻA e kau tama ko eni naʻe lī atu pē ko ē ki he matātahi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te nau maʻu. The same people that went to sea without nothing. ʻIkai ke nau toe fiemaʻu ʻe nautolu ha fetuʻu pe ko ha meʻa ke taki kinautolu. They no longer required a star to follow. Hallelujah. Vakai ki ho mahuʻinga ʻoʻou. See the importance that you have. Hano meʻangāueʻaki koe ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. To be a vessel of God. Te ke hanga ʻo fakamoʻui e ngaahi laumālie tokolahi. That you may save many souls. He kuo toe siʻi e taimi ia. Because there's not much time. Fakaʻatā ki he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Allow the Holy Spirit to use you. Ko eni e taimi kuo ui koe ai ʻe he ʻEiki. This is the time that God has called you. Ke ke hoko ko e fakamoʻui laumālie. To become someone who saves souls. Tukuange ʻe koe e toe lau mai ʻa tuʻa mo hā fua, fāmili mo e meʻa. Let go of what people may say. ʻIlo ʻe koe, ko koe ʻoku makatuʻunga mei heʻenau moʻui ʻi he lele atu ko eni. But know that you have the answer for them. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē? Hallelujah. ʻI he 2 Tīmote pea ko e vahe hono 4. 2 Timothy chapter 4. Pea ko e veesi hono 9 ki he veesi hono 11. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u lau. Verse 9. Ke ke fakatoʻotoʻo ke haʻu vave kiate au, he kuo siʻaki au ʻe Tīmasi, kuo ʻofa ia ki māmani, ki he māmani. Pea kuo ʻalu ia ki Tesalonaika, ko Kilisini ki Kalētia, mo Taitusi ki Talemētia. Ko Luke pē ʻoku ʻiate au, haʻu mo Maʻake. Pea mo omi fakataha, he ʻoku ʻaonga ia kiate au ʻi he ngāue fakafaifekau. Wow. Be diligent to come to me quickly, for Demas has forsaken me, having loved this present world, and has departed to Thessalonica, Crescens and Galatia, Titus for Dalmatia. Only Luke is with me. Get Mark and bring him with you, for he will be useful for me in ministry. Ko e angamaheni foki heʻetau nofo fāmili. Ko e lea ko ia ʻa e foha lahi, ʻoku hoko ia ko e foʻi mālohi ʻaupito he ʻikai ke toe lelei. Amen? We know that in our families, Pea kapau naʻa tau fakakaukau heni. When the elder son speaks, it is like something Kapau naʻe ko e foʻi lea pē ʻa Paula pea ngata ai. And if Paul spoke and it just ended there, ʻIkai ke ʻilo pe toe ʻi ai ha taha ʻe tokoni ki ai ʻamui ange. Who knows who could have helped him later on? Amen? ʻOku mou vakai ki he ngāue ʻa e ʻOtua ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni. And look how God works in his Holy Spirit. Pea neongo ʻe ʻi ai e taimi ʻe ʻi ai e taʻefemahinoʻaki. That even though there are times of disagreement, ʻE taimi ʻe ʻi ai e fefusiaki. There are times where you pull your weight. ʻIkai ke tau hanga mahinoʻi pe ʻoku anga fēfē ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui. We don't really understand the position of our lives. Pe ko e anga ʻo e lele ngāue ʻa e siasi ʻo e ʻEiki. Or the running of the church of God. Ka kapau ʻoku ʻi ai e Laumālie ʻo e ʻOtua, But if the Holy Spirit of God is there, te ke toki ofo he meʻa ʻoku fai he Laumālie ʻo e ʻOtua. Then you'll see what the Spirit of God is doing, not of man. Te tau toki ofo ʻi he mālohi ko ia, ʻa ia ʻoku ne fakaivia ʻaki kitautolu ke fai hono finangalo. Hallelujah. We'll see the power of the strength that he gives us to do the work. Talamai, naʻe aʻu ki he taimi ko eni. It says that it came in this time. ʻA Sione Maʻake ke haʻu ʻoku lelei ki he ngāue fakafaifekau. I thought to myself, Mark, who is useful to the ministry. Ka ko hono ʻuhinga, ʻe sio ʻa Paula he naʻe tafoki, naʻe foki ia, lolotonga pē ko e fai ngāue kuo foki. But Paul saw this because in the middle of doing his work, he returned. Hangē pē ko e kau tama ko eni ko ē ʻoku nau, ko ʻene Kilisimasi pē pea nau kiʻi puli. It's like some people, when it's Christmas, they leave. Pea ko e ʻosi pē ko e fakasitau pea nau ʻasi. And then New Year, they'll return. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke ʻilo pe naʻe puli ʻi fē Sione Maʻake ko eni. I don't know where John Mark disappeared to this time. Talamai, ʻalu ʻa Tīmasi. But it says, Timus went, Titus went. Ko ia, fakafoki ko ē, foki. Foki ia ki māmani. Kae talamai, kae toe foki mai Sione Maʻake. It says that Demas returned to the world. Ke tokoni kia Paula ki he ngāue. But John Mark came to Tātai haʻu eni e tangataʻeiki ko eni ki hono matuʻotuʻa. Kuo toulekeleka Paula. At this time, this man was elderly now. Ko e Kolose vahe 4 pea ko e veesi hono 14 ʻosi. Colossians 4 verse 14. He kapau ʻoku tau tui naʻe pekia Sīsū Kalaisi. Kolose. Vahe 4. Veesi hono 11. Veesi hono 10. Ko ʻAlisitako ko hoku kaungā nofo fale fakapōpula, ʻoku ʻofa atu kiate kimoutolu, mo Maʻake. ʻA ia ko Sione ʻoku ʻosi ai. Ko e tama ʻa e tuofefine ʻo Pānepasa. ʻA ia naʻa mou maʻu ʻa e fekau ʻoku kau kiate ia. Kapau ʻoku ʻalu atu ia kiate kimoutolu, maʻu ia, mo Sīsū ʻa ia ʻoku ui ko Susito, ʻa kinautolu ni ʻoku ʻo e kamu. Ko kinautolu ni pē ko hoku kaungā ngāue ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ne nau fakafiemālie kiate au. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Hili foki ki he veesi hono 14. Ko Luke, ko e faitoʻo ʻofeina, pea mo Timasi, ʻoku na ʻofa atu kiate kimoutolu. Haleluia. ʻOku mou fakatokangaʻi heni, ko Sione Maʻake eni naʻe foki. If you notice here, this is John Mark who returned. Pea ko Timasi eni naʻe foki ki māmani. And this was Demas who returned to the world. Naʻe anga fēfē ʻena toe foki mai? How did they come back? Ko eni. Tala mai ʻe Paula, ʻofa atu pea mo Timasi. Paul tells us here that Demas sends his love. Hangē naʻa ku lave ki ai. And just like I said earlier, Pea te tau fai ʻaki e moʻoni ko ia, mo ʻetau ʻiloʻi kuo ʻosi fakaivia kitautolu. If we do the work with the truth, knowing that we are empowered, Te ke ofo koe pe ko e hā e meʻa naʻe fakamoʻui ai e laumālie ʻo e tokotaha ko ē. You'll be surprised at how that soul is saved. He ko hono ʻuhinga kuo ʻosi ʻilo ko e hisitōlia, pea mo hono kuohili. Because you know their history and their past. ʻOku tala mai ʻe Sīsū ia heni. And Jesus tells us here ʻIkai ke u toe sio au ki ho ʻaneafi. that I no longer look at your yesterday, Ko ho ʻapongipongi ʻoku ou tokanga ki ai. It is your tomorrow that ʻOku ou tui ko e taimi ia ʻoku tau tonu ke tau hopo hake ai pea ulo. And I believe that it's time that we should rise up and shine. Yeah. ʻI hotau kuonga ni. In this generation. Ke ʻoua naʻa faifai ange kuo mole. That there might not be a time when people are lost. ʻA e ngaahi laumālie ʻoku tau feohi maʻu pē. The souls that we fellowship with are lost. ʻI he taimi kotoa pē. ʻI he taimi kotoa pē. At every time. Ka ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻe hoko ki honau ʻapongipongi. Because they do not know what will happen to them tomorrow. ʻAi ke tau ʻiloʻi ko kitautolu ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei. Let us know that in us is good hope. Ki he moʻui kahaʻu. For the future. ʻIkai ke ngata pē kiate kitautolu. Not just within us. Ka ko kinautolu ʻoku hanga he ʻEiki ʻo fakafou mai ʻi hotau hala. But for those people who God has put in our path. Ko e hā hono ʻuhinga? What is the reason? Ke tau kei hoko pē ko e tāpuaki. That we may become a blessing to them. Pea ke tau hoko. And that we may become Ko e fakalotolahi an encouragement, mo hono fakaʻaiʻai ʻenau moʻui. ʻIa Sīsū Kalaisi. An encouragement to their lives in Jesus Christ. Pea fakaʻosi ʻaki ʻa e folofola ko eni. Let me finish with this scripture. Ko e vahe 16 eni naʻa mau vahevahe pea mo e kau kofi. It's verse 16, chapter 16. Lau e veesi 4 pea mo e 5. Verse 4 and 5. Pea ʻi heʻenau ʻalu ʻi he ngaahi kolo, naʻa nau tuku kiate kinautolu ʻa e fono, ʻa ia naʻe fokotuʻu ʻe he kau ʻaposetolo mo e mātuʻa ʻi Selusalema ke nau fai. And as they went through the cities, they delivered to them the decrees to keep, which were determined by the apostles and elders at Jerusalem. Talamai, ko e feituʻu kotoa pē naʻa nau ʻalu ai, naʻa nau tuku ai e ngaahi akonaki ko ia. It says that every place that they went, they left the teachings. Naʻe tuku he kau mātuʻa. ʻA ia. That the elders left for them. Paula ia mo ʻi Selusalema. Veesi hono 5. Pea naʻe ʻāsili ai ʻa e tuʻu maʻu ʻa e ngaahi siasi ʻi he tui. Pea naʻe fakatokolahi ʻa kinautolu ʻi he ʻaho kotoa pē. So the churches were strengthened in the faith and increased in number daily. Haleluia. Talamai heni pē hā, naʻe ʻāsili ai ʻa e tuʻu maʻu ʻa e ngaahi siasi ʻi he tui. Haleluia. It says the churches were strengthened in faith. Ko e meʻaʻofa pē eni ʻoku, ʻa ia ko e tui pē taha. The gift that we have, or faith alone. ʻOku ngāueʻaki ki he fua pea mo e meʻaʻofa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. What you use for the fruits and the gifts of the Spirit. ʻOku ʻasi hē ko e anga falala hono liliu ko ia he paaki foʻou. Ka ʻoku tui ʻi heʻetau paaki motuʻa. ʻA ia ʻoku ngāueʻaki ki he meʻaʻofa pea mo e fua ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. So this is regarding the gifts and the fruits of the Spirit. Pea ko e pōpoaki ia fakaʻosi ʻo e efiafi ko eni. That is my last encouragement for you this evening. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fiemaʻu lahi ʻi he ʻaho ni kiate kitautolu. That is, there's something that we need today. Ko e tui ʻoku fiemaʻu. It is faith. Amen. Talamai ʻoku tau ikunaʻi ʻaki ʻa e tui. It says that we are victorious. ʻIkai ke toe ha toe meʻa ia ʻe, ko e ʻamanaki, ʻosi pē ʻamanaki heni. ʻOku tau ʻosi haʻu ʻa Sīsū ia. Amen. It says there's nothing else. Hope is left here. ʻOsi ʻomai ʻamanaki lelei kiate kitautolu ki he kahaʻu. Ko e tui ia, ko ia e kī ko eni ko ē ki he moʻui kahaʻu. It says faith is the key for our future. Talamai, tuʻu maʻu ʻa e siasi. It says that the church was strengthened. Hili hono akoʻi, when they were taught pea mo hono malangaʻi kinautolu. And preached. Pea tuʻu maʻu ai ʻenau tui. And their faith remained. Fēfē ʻetau tui unstoppable ʻi he ʻaho ko eni? And how is our faith today unstoppable? Mahalo fiemaʻu pē ke toe fakapapauʻi ʻetau tui. Maybe you need to realign your faith. Fēfē ke mou meʻa ki ʻolunga? Mālō. I ask that you rise to your feet. Ke fakaʻatā pē ʻōlita, kapau ʻoku fiemaʻu ha lotu. Kapau pē ke tuʻu vahavaha pē. The altar is open if you need prayer. I just ask that you stand apart. Lolotonga pē fai mai hiva ko eni. ʻOku ʻi heni e Laumālie ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku fiemaʻu ha lotu maʻau, ʻoku ʻi heni, ʻi fakafetaulaki. Kiate koe. Kapau ʻoku fiemaʻu vivili, ʻoku ʻi heni e ʻEiki. Kapau ʻoku fiemaʻu e fakafoʻou, e fakafoʻou ʻo papa mai ʻEiki. ʻOku ʻi heni ia. Ke ne toe fakafetongi. Ke ne toe ngaohi foʻou. ʻOku ʻi heni ia ke ne toe hanga ʻo fakaliliu. ʻEiki, ko e finangalo ʻEiki ke fakaliliu ha moʻui, fakaliliu moʻoni. Fakatauʻatāina ha moʻui, ke tauʻatāina ʻo moʻoni he ko e fakatauʻatāina ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu ʻEiki, houa ko eni. Kuo siʻisiʻi ke nau fononga, ka ko e fakatauʻatāina ʻoku ke fai. ʻA kinautolu ʻoku nau fai laka ʻi he efiafi ko eni. Ko e hā pē ngaahi fiemaʻu ʻe Tamai, ko koe pē ʻoku ke ʻafioʻi e ngaahi fiemaʻu ko eni. Ke ke lava pē ʻo fakahā ʻo fakatatau ki heʻenau ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻi ho huafa Sīsū. Mau lotu atu tāpuekina ʻe Tamai mo e faʻē. Mo ʻemau fānau ʻe Tamai ʻoku nau fai laka he efiafi ko eni. ʻIo ʻEiki, ko e hā e ngaahi ʻuhinga ʻoku mau fakamālō, ʻoku mau fakafetaʻi. Ko ʻemau lotu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi homau kamataʻanga ki he ngataʻanga. Ko ia ʻoku pehē ʻe fakamonūʻia. Fakafonu ʻaki honau ngaahi loto fale ʻe Tamai. ʻIo, ʻoua naʻa tuku fale taʻataʻa ʻEiki ke ʻoua naʻa hū e fili ʻEiki. ʻIo, maluʻi kinautolu ʻe Tamai he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku nau fai. ʻI he ʻapi ngāue, pea pehē ki he mahaki fakaʻauha ko eni ʻoku nau fehangahangai mo ia ʻe Tamai. ʻIo, maluʻi kinautolu ʻe Tamai. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Tuku ke nau ʻalu ki he ngāue, pea nau toe foki moʻui lelei pē ki ʻapi. Tuku ke nau ʻalu ki he ako ʻa e fānau, pea ke nau toe foki fiefia pē ki ʻapi. Ke maʻu kinautolu ʻe fai. Ka mau fakamālō, mau fakafetaʻi kiate koe. ʻOku ou lotu makehe kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha. Siʻi Mafi, mo kinautolu hono kotoa ʻe Tamai. ʻOku mau lotu Tamai ki he ngaahi loto fale, ko fē feituʻu ʻoku nau ʻi ai ʻe Tamai. Mau lotu ka mau tui te ke fakahā, te ke maluʻi kinautolu. Tāpuekina mai ʻa ho siasi ʻe Tamai. Kau taki, mo kotoa, mo kinautolu ʻoku nau fai laka he houa ko eni ʻe Tamai. ʻI he lelei mo e lāngilangi, fakaʻapaʻapa, fakamālō, fakafoki kotoa pē kiate koe. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. ʻoku ke